bisogna non l'ho fatto giuro no vabbè poi dopo lo metto facci una cosa che brucia ancora di più tu scrivi pure quanto vuoi i soldi più grandi della vita così almeno vedi che lo sto ridendo per una cosa che ha detto a mio compagno mi ha fatto scassare un po' che annoi io non gioco da un botto e mi dimentico i tasti niente cosa posso fare faccio oh ma io sono abituato su porto a chi gioco mi confondo perché a chi gioco da un botto a sto gioco tu ce l'hai un pc? io no io ce l'ho già no non posso dire il sito perché se no poi lo sponsorizzo io non voglio sponsorizzare i siti gamehug? si no io ce l'ho già premium sono già ah l'hai pagato ovviamente io sono perché se no c'era un sito che devi conoscere delle pietre dell'anio ah ma lo so già raga poi quando dovrei andare in questo sito ho fatto guarda come te più o meno quando eri lì no allora questo lo dovevo dire lo sa scritto che più bravo Matti il biondo di te nabbo ciao ciao lo so comunque io primo Matti il biondo lo stimo un botto pure facendo video handicappati primo e sicuramente stimerò più Matti il biondo di Telos perché io godo come un riccio si godo come un riccio godo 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 come un riccio ma come ti fai a spiegare uno del mondo ti prego mi sto rompendo i devi non lo so aspetta non fare niente acqua uh caverna bravo sei appena nato piccolo della mamma prego intanto io pure essendo appena nato sono molto più intelligente di te che senso la mia bella casa è bellissima intanto sai che senso ha cosa intanto ce l'ha un senso in confronto alla vita di Stolos Amigos ma Matti sono io lei ma tu adesso puoi chiudere ho zero spettatori c'è Mattrio con noi ragazzi come sapete il trio è stata assente per un botto nel mio canale quale trio e c'è Adewale in live sono in live buona iscrivetevi al canale di di Adewale Mattrio non è il canale ma caccia che ce ne frega non ce ne frega niente Matti di te dai scherzo lo sai che c'è uno youtuber che si chiama Matti il biondo è quello che dice il godo come un riccio lo sai Matti? si lo so io lo so godo come un riccio io mi iscrivo al fra capisco che vuoi iscrivere che ti disiscrivi ma se ti vuoi disiscrivere e vuoi farlo capire a tutti almeno scrivelo bene ma sempre Stolos Amigos allora prima proteggi il quarto il terzo il terzo spawner che incontriamo nel mondo raga sempre di ragno uno di scheletri no no di ragno allora guardi di celle che ci serve uno perché raga stiamo cominciando non avere va bene questo ci sta molto bene nella nostra corazza bene ma è tuo amico uno che si chiama tipo perché mi stanno così tanto piccole che sto iniziando ad odiarle da che prima le amavo più delle Gucci adesso sto cominciando ad odiarle le Gucci però cioè è inutile che odio le Gucci le Gucci sono le Gucci le Gucci non si fanno arrivo ora metti come si fa a mettere il mantello dai allora scrivi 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 live le mie credenziali vediamo se è vero che mi acri se vedo che non è vero uuuuuh uuuh aiiai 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 te ne puoi anche pure andare a quel bel paese che inizia con la e con la b perché con la e ma è vero che ti faccio prendere ma è piccola ma non dove lo dirige c'è quello che veniva a casa le ti ricordi allora no se no lo vendo no se no lo vedono tutti allora che se non so ma non lo sa mettici il succo dentro al hacker dai mettici il succo fallo sapere appunto che senso il succo ma tanto se vedo che non è vero si si è vero spiebbio se ne puoi si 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 Io ho 140 e basta 134 Non ho pochi Mi si chiama Oh, ho quitato Un attimo, naga, mi metto molto perché C'è un mio guido che mi deve dire i sui secreti Ho fatto quando io faccio la volta Faccio la voce di Silvio Ma mi vogliono tutti Ma vogliono tutti male al Silvio Ma il Silvio non si inferma Non è vero, no, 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 Silvio No, Silvio Cosa? Eh, Silvio ha detto di votare Forza Italia Ma no, Silvio, non si dice in live Questo, no, no Forza Italia Lo dici ai tuoi parenti Ma in live mia, no Allora Sotto il diamante Sotto la redstone c'è sempre il diamante Non è vero Se monotro il diamante mi devi dare 500 euro Eh, sì Non c'è il diamante Anche perché sono in livello troppo alto La cosa bella È 500.000 euro 500.000 euro Magari 500.000 euro Ti compri tutto 500 euro 500 euro Ho detto No, il 500.000 euro È il costo Della mia villa Sai 500 euro 400 500.000 500 è una villona Fra una villa Due piani Bellissime Io ho Io c'ho una villa A tre piani Ma Mimmi Se trovi diamanti Ti do uno mille euro Lo giuro Fra No, adesso non ti credo più Avevo Allora Tu mi avevi già fatto Che se trovavi diamanti Mi davi Dimmi a me Vagli a mia live Dimlo Ecco, così E dicevi che mi devi 100 euro Io li ho trovati 8 diamanti Dove è che sono volati i diamanti I soldi del tuo cervello Nella tua coscienza E poi E lo giuri, sì E poi Quando li ho trovati Hai detto Che ti avevano bannato Ma in caso ti avessero bannato In caso ti avessero bannato Aspetta In caso ti avessero bannato Tu non potevi più scrivere Con quell'account Quindi Cerca di Ciotere Di tacere Stupido Bebe Stupido a Bebe Non ci uccide Sto morendo Bimbo No, non devo dire così Di mister Bimbo M Bimbo M Basta dire così Scusa No, scusa niente Adesso tu te ne vai dalla mia live Tutti i giorni che io faccio live Tu sei sempre a scassarmi Quella parte bella Dei pantaloni Quindi Ah, capito Ok Zitto il bimbo Statene zitto Siccome dici tanto di avere 18 anni Dovresti dare un esempio E non fare così Scemo Oh, devo fare Postazione No No Cosa no? Non hai Non hai 18 anni? Perché Fino alla scorsa live Soltanto perché c'era Un mio iscritto Che faceva Gli troll Con un account E Tanto ci proteggevi Ti facevi tanto Un diciottenne Ma bacca Ok, io vado a cagare Tu invece fai a pisciare Oh, no Troppo pro Sì, ne ho 18 Ah, ne hai 18 Tu avrai 18 Ecco cos'hai 18 anni E non fa nessun lavoro Si spaccia per il nostro amico Spero Infatti È inutile che mi inviti Franno nel plus Ma Hai Ma È inutile che ci vai a formare Non lo stai facendo adesso Per tutte le cacchiate Che stai dicendo Stai dicendo parolacce No Sono Sì Ma sai che vai Ma sono scemo Potevo Farmi il piccolo impietro Ma bloccalo Eh Ale Mi fai un favore Sì Eh Allora Sotto in cucina Chiedi a mia madre Cioè alla zia Se ti dà il mio Se ti dice dove il mio telefono Hai plus Del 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 Tuo culo Che cazzo sto dicendo Ma del tuo culo Sarà tua È pazzo No ma ti lascia Quelle cuffie Che vera Poi si incacchia Matti Vera Vera Non è vera Vera È finta Dai Non trovo Quello ferro Che si sconda Due ore Loss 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 Non si fa Eccomi Lo scattivo Ah Mia mamma Mia mamma Deve Pezzo di Pezzo di Allora Siccome anche Perché non ha la sim Come si fa Numeri di emergenza Si possono chiamare Polizia Ambulanza Io non so se chiamare La polizia Per farti arrestare O l'ambulanza Per farti curare Quel cervello mongo Che hai Blade piange Nelle sue mutande Ma tu Ma tu Ma tu Ma tu Ma tu Ma tu Si Ma come ti mettono Stai Lui ce l'ho Piccolo Ciao Scusa Ciao Scusa Ciao Oh Come ti mette Scusa più Cosa si mette Cosa Scusa Amore Le partinate Adesso tu ritiri Quel commento Così da te Non si vede Da questa live si vede Perché se no Io ti vengo a casa Che E il pavero Te lo taglio Te lo taglio Ancora sto PN Che Avrà dieci anni Mi chiama amore Mi chiama amore Avrà Ma che è Adesso è diventato Veroso Sì Sì Penso di sì Poverino Povero gay Fatto Fatto cosa Che cosa Scusa Adesso chiedi Scusa Ma che cazzo Sì infatti Ha capito Che non è più Sul punto del troll Quindi Lui non sa più Ormai lui non sa più Parlare in italiano Se solo dire Amore Fatto Scusa Infatti Ora Quanti è nato Che cazzo è Che versi brutti Che faccio E' meglio che non siano ancora Quelli là Dei video belli Oh mio dio Non ci sanno Cosa sono in video belli Non li voglio nominare I video belli Quali Ormai tutti Sanno Perché Quelli che iniziano Quelli che iniziano Quella pittura Ah vabbè Non capito Adesso se picco Non lo vado più a dare Però Ti denunco Denunco Perché vi dover Bell'italiano Bell'italiano Mio Ma non so Non manco italiano Ma io adesso Così così Metto le canzoni Tanto non ho attivato La monetizzazione Non mi danno Il copyright Che No Tanto Non si connettono Si Quando tu fai una cosa Copiata da un'altra Tipo Tu metti una canzone In un video In live Copyright Perché la copia Da un'altra persona Perché mi tratti male Madonna Ho visto la m Staccata da Ale Ale ho pensato Che stesse parlando Di te Piaggio Prima non sai manco Bormi in italiano Poi Lì che fai L'asilo Ho fame Ho fame Guarda Mi è venuta fame Da Da Non lo so parlare Ma mi fai togliere Le parole di bocca Puoi chiudere la porta Matti senza sbatterla E la maniglia Perché se no No Maniglia così E si chiude Bravo Mattria A chiedere una porta A un bambino Di 5 anni E quindi Lei oggi Ha fatto finta Di star male Pirichino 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 Chi? No mio cugino Ho fatto finta Di star male Per andare via Da scuola Pirichino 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 Oh mio Dio 8 Io ti prego Mi sa Mi sa Mi sa che vale più Lo so Scemenza Nella marijuana Che fuma Infatti Ma fumata Questa è poco Ma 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 Marijuana Tutto Sì certo No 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 Non si può scrivere Da play Dove Quella Tu fai quella Poi Di tu Tu fumi Quella Poi Di Bravo Fumo Quella Votash Quindi tu ti fumi Tua madre Oh mio Dio Oh mio Dio Scorso Chi è Cioè mi dimentico Premo L3 Che io salto su Fortnite Quello lo uso Eh Infatti Però mi abbasso Tu salti su Fortnite Ecco R3 No No Mia zione Che cazzo Ma chi è che si Tu salti con R3 Sì Zidadefum Ah E lui è un hacker Che è un hacker Ah Quando si era Rinominato in hacker E si era messo E si fingeva Ah Ma si fingeva altre persone Una mia compagna di classe Che non voglio dire cos'altro è Non è che è una brutta cosa Cioè È una cosa che Inizia La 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 Cos'è Ma mi devo mettere a cantare Ue da paccia Fenio go Gemi Giusto Le belle lacce Oh Fai Coppio la testa Anch'io faccio Eh no Le rettive della manetizzazione Che culo Che scarso Allora Io ho 10 commenti Cioè 50 commenti 59 Fatti da un idiota Guarda su Guarda su Non c'è niente figliolo Che cosa c'è in trale Ale mi sa che è quello più fumato di tutti Sei tu Buona poppet A just a little bit No Sai cos'è il little bit Cosa Vuol dire Che Allora Adesso ti mando il messaggio Non la posso dire Questo è troppo poco Family friendly Pomp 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 del nonno Sì sì Tu sai cos'è Il pompa del nonno Sì sì Tu sai Si deve andare Quello che ha scritto Quello che Poi mi ha disegnato L'acqua Di little big Dove mi ha detto Buua cacau Perché così Quando viene la mia crash Inizia No magari La tua crash Sì Chi è la tua crash Io crash Con la mia crash Mi inviti nel tuo party C'è il cugino Del mio compagno Che mi viene Del party Lo invito È pure lunga Ma non Se La tua Spazioizzazione Non mi ha fatto Vero Manco un iscritto Ma che cosa c'entra Ma dove c'è l'acqua Ah vero che ti devo Mandare lo screen Ma sì La screen Che cosa dico Oh sì C'è l'acqua Vicino a casa No Ok Allora Little big Vuol dire Te lo scriva Ok Ok Vocale giusta Le due consonanti giuste Ah no Oh è una vocale Attenzione Ciao Tommy Sono in live Allora Quindi Adesso leggi Adesso leggi Cosa vuol dire Little big Te l'ho scritto In chat Adesso Adesso Ma perché ho scritto Grazie Anziché grande Big Lo so Ho capito C'è cosa era Bello Sì sì Bene Ma io ho fatto Fai un po' Taffè Un rocchino Ma in inglese lo sai Tu sei bene Che pro Ma lo sai che non ho letto niente perché ero Nei commenti C'è tra gli amici Cosa Allora Allora raga Per chi è da pc E vuole minecraft gratis premium Io tra qualche giorno Ma tu ce l'hai pc Android Non si C'è No però Si ce l'ho Ne ho due Un macbook No che è macbook Un windows Due windows Un windows 7 Un windows 10 Povero Raga per chi vuole Io regalo un minecraft premium Gratis Completamente gratuiti No C'è un sito che si chiama gamehug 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 Non smottilizzare I riflessi non mi mancano mai Matti No si Mentre avevo il controller Stavo spaccando È caduto il disco E mentre cade Buona gioca No no non posso Solo io è quello della live Non sei tu Come Quello devo fare Comunque raga C'è questo sito gamehug Che se voi metterete Un codice Che metterò io E venite nel Tra i miei Io Sarete tra i miei amici Su gamehug E ci sono dei cofanetti Dove si può trovare Minecraft Se io decido di regalarvelo Se io ne trovo uno Trovo diverse copie Uno me lo tengo per me È giusto E altre tre copie No Altre tre copie Ve ne Le regalarò a uno di voi Che sono di voi No Tu ce l'hai già Ma tu sei il signore S In effetti Non so mica Cosa è scritto Un motto Di volte S E quindi sembra un fan Dei me contro te Che è schifo Che è che fanno Sono quei pimpi piccoli Signore S Signore S Guarda il signore S Amico Che scarto Che sei già giuro E sta partita Sarò una sfida Cari più che vuoi Ma vinceremo poi Cari più che vuoi No dai Dai che è un canale family friendly Non voglio Tra la cipa Sono morto Scappa scappa Porco due Ma Oh Cosa ho detto Ripeti Porco cosa Ma tu ho detto Porco due Cosa vuoi Niente E' una bestemmia No Porco l'altro cosa E' una bestemmia No Eh Un'altra cosa E' una bestemmia Eh già Porco il disco Non è una bestemmia Perché si parla di dischi E' anche di Due Poi c'è porco disco Poi c'è porco disco Poi c'è porco caigots Poi è già che ci siamo Porco baffo Già che ci sa Già che ci siamo Porco manix Sì sì dai Porco pazzo Ma tutti Dali Che sono Ne mettiamo tutti ragazzi Non è che mettiamo tutte Tutte le droghe insieme No No Non sono amico Porco Non sono amico Vero porco Non sono amico Spai Vabbè Mamma è rotta Tutti i droghi Occhi di gatto Di mercoledì, giovedì e venerdì Ale non sai che sono sculatissimo Aspetta aspetta Allora Ale non sai che sono fortunatissimo Perché ti sei fatta No, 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 magari mi fossi fatto crash Ma quello non è ancora il giorno Perché sei troppo piccolo I can fly Ma che cosa dici? Ti ho detto che mi guardo le cose belle Lo so, ma no, ma sei troppo piccolo Sì O quattro Come è troppo piccolo? Ma non vuol dire che sia piccolo Perché io sono enorme Cioè è piccolissimo È vero C'era una bestia il suo Una bestia C'era grande Ho visto la mia crash Madonna Si può superare esatto Ti giuro È stata 100 minuti Incantata Guardarlo Ti giuro Ti giuro Ma se vuoi chiedi alla mia crash Lo chiedi alla mia crash A miei compagni di classe Ma sono troppo piccolo Crash Mi puoi dare Mi puoi? Troppo piccolo Ma questo non vuol dire che ce l'ho Siiii C'è un giro Sai che voglio che ce l'hai piccolo A voi Tu quanto ce l'hai? Grandissimo Io quando ce l'ho Io quando ce l'ho molle Ce l'ho 13 cm Dai Sì Ne manco un Metà 30 cm 0,30 cm State facendo una live E parlate di piselli Eh? Eh non so State facendo una live Non dire Di Minecraft Di Minecraft No Ciao Andrani No Si è bloccata la ciata State facendo Ma porca di quella State facendo Una live Porca putrana State facendo una live Di Minecraft No E parlate di piselli Sì quelli da mangiare Quelli verdi Giusto Centro? Infatti Quelli che sono buoni Sì quelli da mangiare Quelli buoni da mangiare Già No quelli che si Quelli che si? Cici Cici Io vado Ciao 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 Stato Porco disco Mi è scritto Samo in chat Porco cavolo Sì Tra i messaggi Che in chat Porco disco Che poi Disco L'ha pure scritto Sbagliato Perché Ha messo l'essere Posto Della seta Bella la caverna Disco? La stavo esplorando Prima Sì anziché Disco Disco Dai Stavo esplorando No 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 Sono povero No Ho fame Ho fame Io devo mangiare Vabbè io mi vedo un po' la tua live Quella che gli stacco il corso Il corso No Ragazzi Devo Attaccare La trasmissione Ci vediamo domani Con una prossima live